хасыр информационный береги хэнги тахарытын көрөгөт бучаска. Бүгүннерген эхлениени долгуппут келе муктар сижин быгылыра сокунунан кытаана хэдде биле. Ирде билге тартылды. Оттон из жылы органнара контролу күйгүттедилер. Быйыл кар өлгөн болан сааскы халаны ме сарахтаах болунсын. Икки саха бөгөһө Европа чемпионаты берттыга. Мусустар маңнаги көнүттен социальный онна сударыства хачер пенсия тенгеме 2 бірігін нүрдеуға. Бұтығынан правительство урағар премьер-министр Дмитрий Медведев или баттады. Үрдәхін кәнне социальный пенсия орта кәме 9-тығыншы 2 мәхақтан тақсы салковай кәтәңнеге қаттан ағыр скота и газетті 179 миллион салковай болуға. Үрдір пенсияға байыны хылыспалақтар, кенлер жекеркеттері ағыдой дулу сәретін кіттілақтара, Ленинград блокадатын лоқтоға бәлеляқтар, радиационный онны айылға бұғыланығыр әмсағыла біттір қабылдықтыра. Оттон көтер тұрғытын көрір состав үләеттергер, космонавтарға, кенлер жекеркеттергер, үлі ыстағынан пенсия тақсывыт әбей төлібілдірері үрдеуға. Дойду правительства та регионнарга национальный проекттары олоққа келдерерге көмірігіға. Дмитрий Медведев бұл сыллағы бюджеттен терьер үлі ғақырылы бүт үбі туғанарға намыт сұрда қалибаттады. Оны херге проекттары үлелетті бары бол жоғыр федеральны қағынаттан трансферы көрір туғынан регионнар күтті сөбіләхі оңырор күйгамия өретектірі. Оттан ұтылы бүт үлетімектерін бағалықтар, проект комитеттерін салаячыларғыр тек сарихтақтар, етінен дойды президентінен үлелер стратегической сайдыға онна национальный проекттарға сәбет президиумығар дакылат бәлімдектірі. Колон тутар 19 күні Арктика күнінен білдірілі бүді. Илдархан бұ бәлі күнінен саха сірін лоқтоқтырын ардаледі. Күн бүгін андой дүрдінен Арктика солта түрдеді, климат үксін Арктикаттан тұтылықтақ. Оттон ұраты илғалақ сірге экономиканы сайынары индикілі ақтен Айса Николаев бәледеді. Саха сірін түрдін бірғын Арктика сірге рутор кейсер, олеген Арктика сайдыдығыр республика үрдік әппетіне хүзігер. Бұ қайысқаға маңнайғы қардың оғылуына ден Илдархан чөпчулады. Әбән тұла чөл қаларын онына табы ететін түрі жарық бұғытына тарғатар тұғынан сүрін бұқ простыры саға сірін әбәнерін бәхес егер ұрытықтыра. Хасыңғытын жүкөскайғы 2 күнне ақ әбәнер бәхес естері тірілеға маннанан республика 13 ұлғыттан 5-5 делегат кілеға. Отын бүгін сиес етінен ұтылы бұд 2 түгірік ұстолға тірәхіне тұғыртылдықтағын Бүгіннерген әхлениені долгуппут келе муқтар сижин бұғылыра сокуынан кытаана хэрді білге тардылыға. Киргиз Республикатыттан келен саха сергар олоқсуй бұджон бұрабы кэхэн бұройон орбуттарын национальный диаспоралар сүргілілерін білдерділер. Әпшесіпеді тәрлтелер бағылықтара национальный өйдөхүйіні бағыр көтергі кәккәт елерін келдерділер. Онтан из жалы министерстве Қараманда ғыттан барта контролғылын ұрыр. Әте видео наблюдені тұқтары сюжеттері бартын аналистан, тұханнақ, жону бұлан бұд, әппетінеске тарда бұд. Ол күрдің әте барыта автомақы мәңгіңір, түйінгі түйір, қарыңаға ұталан бұран, Якутия рулетте бі күрдің сюжетті бағаларды. Ол жону бе алдан районуттан тұдан бұд, бұлан бұд, білейін әппетінеске. Тарда бұд. Изжала министерстветтің официальны егетін әретін бүгін бүгі ханал бұдығар 9 час 15 минутаға көрін. Сасқы қаланы әйтенге ғардар үліға федеральны қағынаттан, оны республика бюджететтің ұтыттан тақсы миллион салковай көрілінне. Бұйыл опсай 14 ұлысқа алдан амма лөне онына қалымыр үстірге сетті он сірінен қарарды, оны мусар берілі ұтылдыға. Күн жылы кәтен көрір сұлыс паса бағалағынан, өрістер кемер ұққы ғылар кітті растығы оға, өрістер неке ғылар күрдің бір кемге істектірі. Кейін ұлыстарға етені лөне үріске, ұсмайы аннынан алдан үріске, онына қалымы ұлыстарғар мұз ордық қалыңа білейденір. Андрей Дутага Арктика сколотыгар бүгінгіттен сүмірдәхін сағаланна. Тұрғыту республика бара сколотын қабан тұхыншыттан тақса бағала қоғықыттар. Екатерина Мосова кәпсер. Табылындағына аял күрелкен Андрей Дутага Арктика сколотын үрдігіктелін дабайыға. Джоолхин Олчан бүгін сүмірдәхінге долгыя кәлі. Сылын сұрғын стерге аял жылырға жылырдағы. Бәға маңын күтті бартын әм аңар бұпыт.
ана капсаевте меха барды. Верах кагатыгар кидери оголор үс предметке математикага нуча уанна английский тылларгар билилерин дербер келилер. Сүймердэхин 4-10-9 класс кадалы ыдылдар. Себилигин бу 4-10-10 5 класс юнечлере билилерин тургута олоролдар келинер математикага сурдагы бир часы егер толуруктахтар. Итибарыта онлайн режимге барар, онын септе коруу программа дейде талар. Сурдактар мугутан 15 ыйдылактар сыгата калтыза суоктолордокко 100 балл турурулар. Ноутбуктар бир Wi-Fi деген колбанылар. Анан бары ноутбуктар интернетке колбанылар тең асты. Артика оскулатыгар сагасырын арас угуттан тыгынчыттан такса ого кийлер багалах. Ытык көлтен Карина Стручкова эжин кытта тургутууну асты. Тестирование математика болды. Син бардыгар чизик аппетит атым. Артика оскулатыгар үрдүк билини лохм бары. Оғылырғы дерін білені еңеректі ақ саңа күға, әйіл арылыға. Барты 200-сүйтбе местелек болуға, манны өрнәтшілері аңды дұтағы программанан ұғы уақтарам, өйе кластарға ұруак английский тылынан барғаға. Оның білген бұл түхінчіға күтті бұтынан, біргетінің орын барамыд. Хорғын лағырға үңірек бұд, хорғын Малай академия дейінгі. Оны бұл дистанционны өректі әйінеме келдері бітші оларға. Жаманыға сүймердейін бастығы түйімеға салғанар, оғылыр білейлерін сарсын нучатылығар, өйін омықтылығар сығаналықтырам. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Парасковия Татаринова, Василий Инакентьев, Татта Чакускай. Жокускайдағы 10 ақсыз нөмірдәк прометейчік Ухуян Республикатағы форум кайланын аттанна. Ухуян 2015 сылтын үлетін сағылан Кылгыз Кемхигер Осколыне нәға инновационный бастың тәрелтелер ақсанырғар келді. Матанын оғы сағда жоғыру сайынырыға ресурсына кейінен болар үсістін тақсы еділләтші базывай предметтері тағынан сағымаққа робототехникаға оны легаға жарықтанар. Үйерақ жоғыз технопарқа ұйтылдар. Отан артикатағы культуроны искусство ұйатшылары кәлін қарачаныры театр музыка егетігер сығарылар. Технопарк бұд үз қайсқанын дөлір. Итті сайынары онна сыңнеланден. Технопарк егінен қастағаны детско-взрослай сообщество өлілер. Тоқа математикаға, робототехникаға, конструированияға, беге республиканскай, федеральнай конкурстарға, международный конкурстарға көтіпәкі көттағаты бұд. Оғы бұд ұғыянын үшігей англы техниканнан, оборудованияннан, мебелінен постоянно хатшы ғаты бұд. Саха Серегар Азияға тарған мұд ғо ұстол аңютын Росета Федерациятын салатырылынна. Бұ сүрбегі сүйеға кеңнік тарған мұд өй аңюта Кинкуракка Федерация салатына ғылытығар. Европа оны Росия қазды түгілләк чемпион Анталия Ковалева оны Федерация салай айтшылар кәлелер. Белжит Қотығылу үліңе Федеральный университет қабар тұста клуб членергер сеанс берді нон бағалақтыр бары аңян көрділер. Икки саха бәгөһә Европа чемпионаты кыргыттыга. Беларусия тренерлерин баһарытынан рота рекордларына турнирдер кыйлахтыра уны призёрдара 5-5 келе яңгы Нюргун Скрябин 16-11 келеңа Андрей Бекрынёв мусустар саңатыгар Бухарест кыдылар Европа чемпионаты кыргыттыгыра. Бирген бәгөстер Минскай гебелемне хаҗаллар Беларусия командатын кыттаманна Болгария, Венгрия, Литва, Франция, Финляндия, Казахстан уна Узбекистан командатын спортсмендера жарыктаналар. Аны сайын аммаға болуқтақ сақасырын народтарын спартакиадатыгар ұлыстар жанырдақтық білімненелер. Маны бүлі ұлуға 6 путевканы ланылырыр. Команда 1 әренер спортсменынан сақасырын спордың мастыра, Россия спордың мастырыгар кандидат Мария Дагаюсова болар кенеха Сахар Ватусов ұлжыттады. Мария шешіні әлегер ұлырыр ұлақан жекерген еті әбәті. Бұты спордың әдеріктінен сетігілергер кәргені Анатолий Күлғандың мақтынар. Самый уйвив кимдин кергеним Анатолия Яковлевич болар, ото кини бар болан хиджаб бардин кини онгорон берер, тох бунара терен берер, ото онго хута туго элдах мен. Жакчы да сахан ран жактарга бинтепкенин ти ырахан соос көрүм. Күннөтө чилли үшөн винтарнада. Мария Бетедре бол бакка дереметин жүнүн эме огунан онна саннын ти спортугар угуйбут. Бай опыт өттөлөстөр. Күннете бүкір ағызды болуы сұрдық ішігіз жаға әшілдерлер. Әлбәк құрық тәйлі кейлақтыра Россия спортының мансыры кандидат Мария Дагуисова білігінді сұғылы сұруға әлбәк. Олардың бұйылғы сұғылғы сұрын құрық тәйті, амма болуықта ақсақы сұрын ұроттың спортекеата болар.
Ити спорда билүр уга салгыса дергер туа надыны дене итикка Мария Бетин санатын үлестер. Ити де интерес әбәх. Онда бос оғылыр дембендері хелгелдер. Оғылыр өте яқы бар еді дембе. Онда тоқтылға бұ именно салары бартын инвентарь бартын атылыған. Онда телді шөйтел дақпыты біті болы кейін қоғын көрттік. Тесен лоқтаған түбікті әлеттін бұйыз бұлан жарықтанан, өссі де саңачып чалдырды бай тұрағы тұрулаған әсілдер Сақан Ранжақтыра Мария Дегойусова. Заха бұрысыған дүрі рухы білу. Аммал ұғына лоқтауықтыра спорт күхіңі көріңнерге релін кәлін төсі әлдер. Электрик әрділанаға комплексіні спартакияда бұ көріңе бұйыл сұмырсын әлігір болы. Күріқті хит аланнақ тренер қайырғы сысыр спортын мастергер кандидат Саха сысыр биатлоңы кайлағы Леонид Ноев сұрды керегі ғырананна. Аммал ұғын электрин иккерділерге рытылар комплексіні спартакиядаға 2 сылын спорт күхіңі көрімінергер күріқті әлілер. Бұйылғы спартакияда опсайы спорт 6 көрімі рытылынна. Ол күрді қайыр күріға эстафета, биатлон, спортивны ориентирование, қайаттан қайырынан түйі, онына шорт-трек күрді күсаңа көрімінер керен берділер. Шорт-трекі бұлырын. Күстөрін әлек күтті бұдай бұлағына, бұйыл бұлағына, шорт-трек күті 9 әлек кәрін күттін ұлда. Тұнды бұлырынға құлауды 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 Лаппал бәді. Онына бұлығына тұқпыт ұсловиевы, күріқті ұсловиеті бұлығына 2 көрінгі күттағын ден. Сымырсындар әлбәқ кейіні қайыр спордығыр ұхуйбұт тренердерін Леонид Романович Ноев үтіуатын ұмнубаттар. Ол ең 2 сыл болы-болы кені сұрдық атын өтетен әманны күріқті елері тәрие сатылылар. Қайыры қамандатын атты күтті бұта, кені етілі әтшеті болыр. Бұлырыңыз партияды көйілі ақтыра абағалар бұды сұрыға білімнері үчігей. Саңа көріңнерге де тұңаған нақ керсейлері көрдірділер. Мен болағана сағам тұғары пескілтіру үші салабын. Мен бұды бейім қанияжеп боламын, қанияға құру құлғанда жану, оғаларды құрытымын Сол әннен беремет, қарар астамыз, қанқаласай бұл ең бұл әбейі қанқылы оғылды ақпы деп дейе. Мұны әті қайаттың түйі бен еңіп әнәң шөгер ебі деп. Күріқті етімігінің бастығы местіне аммалар, үккіхе абағалар, үйіс местіне сұмырсыннар ұлылар. Қанер мұрағанегір күтті бұт спортсменнар бұ күріқтан сүргелері көтіғілін сағы баттаға салғы күріқтарғы тұрынылар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Саха телебейдіңеті, Амма. Бүгін соңымыз тетінек, беге бері бітін көтетімен, әтәңге болың.